Ej, a kdo bi šel z mano plesati? Roke gor! Roke gor, kdo bi šel z mano? No, bom tukaj naključno izbral. Kako ti je ime Evelin? Evelin. Okej. Evo, Evelin bo se sam postavila, takole, lej. Čak, sam da ji razložim. Leva, desna, Dame in gospodje, v plesu, ki sploh ne vemo, kakšen bo, se bosta izkazala Lado in Evelin.